Bore da, prynhawn da neu noswaith dda. Heddiw, dwi'n mynd I siarad am gyfansoddwr arbennig o dda, un o'r rhai gorau erioed. A chi'n gwybod beth? Sgrifennodd ei darn cyntaf pan oedd e'n 4 oed. 4 oed? Reit, ymlaen â ni de i'r darn newydd. A gawn ni chwarae'r un gêm a chwaraeon ni yr wythnos diwetha. Gawn ni feddwl sut mae'n gwneud I ti deimlo, falle bod ti'n teimlo'n hapus pan ti'n clywed e. Yr un diwetha oedd yn eitha araf. Falle bydd yr un ma bach yn gloiach. Pwy a wyr, bydd rhaid I ni gwrando arno fe a wedyn ffind o mas. Reit, so, beth ni'n meddwl am hwnna te? Oedd e tipyn bach yn gloiach, neu falle bod e bach yn arafach? Wyt ti'n teimlo bod e'n mwy hapus, neu mwy drist, falle? Oedd lluniau'n dod I dy feddwl? Os oedd e'n anifail, pa fath o anifail y tro ma? Oedd e'n gloiach, falle? Dim elephant wedd e, efe? So, siwt fath o anifail, falle? Neu, falle bod ti ddim moyn anifail, falle rhywbeth arall. Beth arall gallai fe fod? Mae'n dod o ddarn o gerddoriaeth o'r enw symffoni. Ti wedi clywed am cerddorfa? Cerddorfa, maen nhw'n galw fe'n orchestra yn Saesneg. Cerddorfa. Mae cerddorfa yn grŵp o bobl yn chwarae offerynnau. Os gei di grŵp o bobl yn ganu, ti'n galw hwnna yn gôr, ynddo ti? A ti'n clywed lot o gorau yng Nghymru. Ond hefyd, ti'n gallu cael grŵp o bobl yn chwarae offerynnau. Ac wedyn, maen nhw'n galw hwnna yn gerddorfa. Un o'r darnau arbennig mae cerddorfa yn gallu chwarae yw rhywbeth o'r enw symffoni. Mae symffoni yn darn hir iawn. Weithiau mae symffonis yn gallu cymryd hanner awr. So, mae'n darn hir. Felly, achos bod e mor fawr, maen nhw'n chwpo nhw lan. Maen nhw'n splito nhw lan I mewn I ddarnau llai. Dyn nhw ddim yn fach, ond maen nhw'n llai. A maen nhw'n cael y darn cyntaf, yr ail darn, y trydydd darn, y pedwerydd darn ac yn y blaen. Fel arfer, 4 darn maen nhw'n cael. Maen nhw'n galw nhw'n symudiad.
symudiadau. So maen nhw'n cael y symudiad cyntaf, yr ail symudiad, y trydydd symudiad, a'r pedwerydd symudiad. Dyn ni wedi bod yn gwrando ar y symudiad cyntaf o symffoni gan Mozart. Enw llawn Mozart oedd Wolfgang Amadeus Mozart. Oes unrhyw un o'r enw Wolfgang mas yna'n gwrando ar hwn? Wolfgang Amadeus Mozart. A wnaeth ysgrifennu 41 symffoni. 41, hwnna'n lot. Ac hwn yw rhif 40. 40, yr un olaf ond un. Symffoni 40 gan Wolfgang Amadeus Mozart. A just y symudiad cyntaf, o gweud y gwir, just y rhan cyntaf o'r symudiad cyntaf o Symffoni 40 gan Wolfgang Amadeus Mozart. So, beth am gwrando ar fe unwaith eto, just i gael un siawns arall i glywed e. Wel, gobeithio mwynheus ti hwnna, a welai ti yr wythnos nesaf gyda darn newydd, gobeithio.